Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», ай ийман диллина нах. «أنفقوا مما رزقناكم», ша шайна делла хила долуш долу оцу даьхнех сагӀанаш лолашна, сагӀанаш лолашна, «من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة». И де тӀедалле хьалха, къемат де тӀедалле хьалха, иштта де ду иза, цу чохь цхьа а йохк-эцар хир дац хьуна, цхьа а хӀума а эцна хьо кӀелхьарвер вац хьуна, цхьаммо а гӀо дина, хьо кӀелхьарваккхур вац хьуна, ахь дина хила долуш Ӏибадат доцург, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и де тӀедалле хьалха, хьо дийна волчуьра, хьо могуш волчуьра, хьайгахь таро йолчуьра сагӀанаш дахалахьний, «والكافرون هم الظالمون», баккъала кафирунаш уьш, уьш зуламхой бу-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь дуьйцу: «ما نقصت صدقة من مال», цхьаммо сагӀа деллера аьлла, и сагӀа деллера аьлла, АллахӀ Дала цхьа а къе валуьйтур вац, цхьанний даьхни оьшуьйтур дац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ахь сагӀанаш луш дуй, хьуна дӀа хаалахьний, и АллахӀ Дала ахь дӀаделларг меттахӀоттар-м хьов, АллахӀ Дала хьан даьхни дебор долуш ду хьуна, цундела комаьрша хилалахьний, АллахӀ Дела кхин комаьрша хир ву хьуна. Мискачу нахана гӀо деш хилалахьний, АллахӀ Дела хьуна гӀо деш хир ву хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна, комаьрша хилар лойла вайна, бусалба вежарий.